Nangli. Dei, photo nang nang dei. To. Check check. Chalo. Chalo. Chalo, isi lo dei. Lahai ke. Nah. Lahai ho si choklem bomlo di bang ke he. Si son asap, si son aji pen ko lap tau. Ini ke. Itum ting ne chot arnam nangpi ke homa. Homa, kanghon homa. Ini monit ya ni selang selat, selang dukok ni. N Suren Timung, dak neli rong ke, neli rong akangbura amen ke Sodar Timung. Anke la area pen la-an abang ke, kopine dak village ke Monsing Kiling arong he. Anke neli non thithini ningjeji pu bang nangkarju pen kethak dunji abang ke lapulo. Halaso ahut neli kaita nahok ta dun ta dunde pinlang, chetong dunde pinlang. Setame halabangso meeting la J I Kathar sir kevang ahut neli kachetongdun, kachingkidun kangtung pen chepachinidun kangtung, bang khei aphan pu isi akemang thedung tovar kejapon akeme. Laso neli nahok damde pu setame nani nana phone along setame ajat setame langdun long pen thedun long, alam keklar karjulong pen kengkam bang nangchejorlin kemesen kepaphrangdun thekji aphan laso cherap chetodunji pu ining kangsamjin pensi neli ta hala pu amuk sar vangji pulo. Neli ahin pen ning kangsam pen poho pak panong pipon pensi neli hadak chetongdunlo he jo. Amatsi poho cha arvakdunlo, neliphan ta nang-arvaklo. Lasi ansose alang keklem kedam keme along ining chingsam kacherap chetodunji aphan ning hanglo. Pu alamsi neli ta chepadukdun pu nangnaklo yo. Hem pen kehelo chetlang setame bor-idunlo ti. Ante nangli labangso nangli keng pine ke keso ke mentu penlo penang arji. La keso abang ke ho bihek penlo pu setame jonom pen ke kali. Tang ho. Neli ta chethekdun longle, sarpi sarbura atum nangthanlo. Keso ke ho bihek pen ke jonom pen ke kali kali, bihek penlo setame ekeng dam an ke rong ro katbur an ke dam longlang tang ho. Amat isi akeso cholongloklo, amat ke chepame thekthedetlo he. Ma non pu an setame neli lapusi dobomlo. Choklem chodam pu setame ajat pu seta hem rit akam pu setame he. Lapusi choklem bom chodam bomlo. Anke akehelo ke chongdadun thekthedetlo. Lasi rong alom la hem alom pu setame nani nana pu setame. Mane non ke ichor ta dokok, osomar dokok. Osomar bang ko-an di? Osomar bangkethom. Bangkethom. Bangkethom arloso inut, pinso banghini. Non porhi bomlang osomar. Akleng abang class 9 lo. Adakvam abang ke class 6, kebi abang ke class 5. Tangte sorkar pen lason do ho kerapdun nangtum ela honghap hongrun atum aphan isi wheelchair pen pini lason keng kedamji aphan walking stick tho lapu hai nangliphan kerap kelong dolo ma, nangpi dolo ma? O labang ke mane aphrang adhu la kedam aphan abang pu ya abang do ke dolo. Amat ke halason pen ta suli-o un-edetlo. Amat ke dam-i-edetlo he. Ako laso pen thu abang ke lason dang thom asai ke la NGO group atum he di. Dak nelitum my staff alom he. Ladak Kirdap Song pu. Laso NGO group pen bang thom asai gear nangpi. Halaso ahut bang penang an bek along ajir ding le he, amat non ke la ta hingno dak amat ke nahok ta plat i-et lo. Te tom dak 22 nong Sarupathar MAC Kadom Terangpi ahin pen nangliphan kopine ason kerap pajir dolo ma? Non mat ke avelang. Avelang, mane akerap ta chohang dun ta thekthe, methang ta anke bang ta nangthanpi bang ave ma he. Lasi ajat akerap ta sorkar pen bang ke pudam pulote ave. Tangte nangli ahin pen non la MAC, la 22 nong Sarupathar MAC Kadom Terangpi aphan kopine choningri ason do ma? Mane neli bang ke choningri ta thekthedetlo. Lasi choningri detlo. Alam bang ke. Tangte nangli osomar atum aphan lo kapaporhi lapen la kapachari baja jasemet areng anghu kiri lahai aputhak nangli kopi asai si keklem pon theklo? Kosonsi chilana pon theklo? Mane lapulo. Non ason thakthak si halahai sitame. Non hala akleng aphan admission ipi ta. Oi. Akleng aphan admission pi tame na lahaihui pensi advance chot endetlo he jo. Bang sitame lahaihui keklem pensi. Nani hajira majira sitame chodunbom. Thekthedet sitame hedi. Damle un-e sitame lapu tebok terai bang ke. Sai do-an sitame la chek akam an bang ke neli penang an keklem chepaduk ma he. Asonsi klem ibom lo. Tangte nanglitum lason hidi longle bang ke do-ik ma? Hidi longle ta do, chiri pho an bang ke do kedo he. Chiri pho do kedo sitame, methang sitame, ho arit ta helopik. Choklem un thekthe ja thekthe aman ke la bang atum aphansi la kuti dihi to ja. Bidet thekthe ja lo. Ke lapulo. Akerap bang ke mo nanglitum nanglang ponbom moi. Ajat sitame hedi. Lasi nanglitum aphan sitame choro lo. Nanglitum dak an ke bang ke neli lamthe isi hini nangchingki dun long, nangchethan dun long he. Lasi ansose ning angsam lo nanglitum aphan ta ansose neli ahin pen tame hirjume kurvangthu padon nang nanglitum aphan ta hedi. Neli lam ta ningje-o thekthedet ni. Mane hedi. Nahok ta ningje jepin lang ma. Kardom.